Ntawm no ces muaj cov suab zeb uas thaum uas txiv ntxawm coj los mus ua tsev nyob rau sab ntawm no na. Yog qhov uas peb hais lawm tiag, tuaj txog no ces tsis pom nws nyob hauv tsev lawm, tsis paub tias mus rau qhov twg lawm. Yeej yog uas mus saib me es lawm xwb. Peb uas nyob ib pliag nyob rau hauv no tos saib nws puas pom los. No ces nws muaj tag ntau na. Tuaj ua qaib no ces tej zaum kuv xav tias tsis nyuaj. Kev no kev qhov zeb xwb. Tsis nyob lawm, tej zaum mus saib me es nyob rau puag hauv lawm. Koj mus nyob tim koj. Hnub no tuaj ces tshav ntuj kub kub tshaj plaws li. Puas tas uas tso nyiaj hoom rau sawv daws saib pom ib xyoos ntug no ces kuv muab txhuam tas lawm. Tu siab kawg nkaus li. Thaum tuaj no mas kuv txog saum no tso ya zoo nkauj kawg li na. Ntu thib peb tso tso sib hais lus nyob rau sab hauv tiam sis muab txhuam tas lawm. Kuv yuam kev na. Lub sij hawm no ces peb ua mus rau lub tsev no. Tsis pom nws los lawm ces tsis paub cas na. Tiam sis tuaj txog no ces pom tias nws tseem tshuav tej khaub keej no, tej khaub keej no nyob tsheb los. Nyob tsheb los. Lub tsev puas yog tus txiv ntxawm nws yug tsis puas nrau ni? Os, nws muab tsis os. Tuaj nrau los. Yog hla nqa ib tug qaib tuaj ua noj ne, tom ntej ntej tsis pom nws los thiaj tias sim los noog seb puas nyob tsheb. Yog mas, ntej twg xyeej mas mus nrau cia mus. Xyeej mus tsis peb mus nrau cia mus noj qaib ua si no. Nyob twg? Yog ntag. Peb ob lub tsheb tuaj na. Os. Los mus nrau mas los mus nrau ni. Los dab tsi na? Peb tuaj tod ntej ntej na txiv ntxawm. Cia siab tias yog no ne, yog no mas los. Nej puas nej tuaj lub tsheb mas nej tuaj tso tsheb los tim. Peb txog tog pem mus tsis tau peb tso pem kab. Txoj kev nws ua nrog nkawd tus npag tuaj ua tuaj thaj zaug thiab xwb a. Peb tuaj peb tus na ha. Peb tuaj nkawd yug tus qaib qhov pem khw tuaj ni tias peb tuaj cia tuaj nraum tsev nrau ua noj ni tuaj txog nrau na. Txiv ntxawm tsis nyob thiab ces tos ntej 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 tias qaib tuag lawm kom saib nyob qhov twg mas noog ces los hu thiaj li. Ua nyuam qhuav tuaj zaum ni ua nrog nkawd tus kwv tuaj xwb. Ub nyob puag pem Looj Kav na. Ub noog mas. Nyob pem Looj Kav ua nrog nkawd tus Nkauj Teeb ntshe sib tuaj tsis nej paub thiab. Ob tug nyob pem Xoom Tsaj na. Lawv sib tuaj dab tsi, lawv sib tuaj ntaus, lawv sib tuaj tuaj nrau lawm nej nyob tom ni nej muaj qee zaum mus tsis tau txog thiab niag tuaj coob coob paub tsis tas ntag. Peb paub mas peb paub tus uas tom hauv tsua tuaj xwb. Teb chaws Amelikas so so thiab pem. So so. So so tshav ntuj mas tshav kub thiab so. Yog ntag. Nej muaj teem taws thiab los? Peb tsis muaj. Coj tod nte nte nraud na. Huv huv na tsis nyob thiab, thiaj muaj ib tug poj niam hlais hlais zaub nyuj nrau thiaj noog nws tias ntshe los tseg tom ni lawm. Kom los hu ob mus nrau cia nkawd ob tug kwv yeej ib tug qaib tuaj thiab tuaj ua noj na. Tej niam ntxawm thiab nej tij laug nej sawv daws twg xyeej mas ho mus nrau tshav ncuav si na. Mus mas xyeej mas ho mus si ntsis mas los. Mus me ntsis mam los. Mus ncaj ke xav los yog dab tsi thiab? Ke muaj ib txoj mus tod los? Ib txoj ke ni thaum thaj los qhib da thiab yom. Twb mus ua txuas ncej xau puag tid mas. Qhib mus txuas ncej xau tid no. Mas nej ni cas lawv ho tsis lees bê tông li os? Thaum lawv, nws txwm tsoom lawv tuaj ua txuas ncej xau xwb lawv hais tias tom nws nraud ua lub tsev mus, ho mus tshab tsis tau tuaj lawv tsis lus ne. Mas ua tias nej tom ni zej zos thiab coob thiab lawv yuav ua ib txoj. Nkauj me lis hais tias, cov tam muaj ib tug laus, nws tsis ib yam nej cov, cia tsuas kev xwb li, nws tham tias yuav ua li mas. Tias, tsis xam ua nyob nkauj me lis, yeej ua ib txoj li mus rau lawv tej cia mas nws tham li mas. Ntag, tam ni teb chaws vam meej tuaj thiab ntxov tsis lig lawv yeej yuav ua thiab ntag. Ob mus ua tsev puag tod yus tsis kaj deb thiab os. Deb thiab mas. Ua, tom nws tsis muaj tshab ub thiab, mus ua tod ces thiaj muaj me ntsis tshab txhis na. Tom ni zej zos coob thiab qoob loo ntau lawm, mus nyob tod teb chaws daj fab peem dua. Tam ni mas zej zos coob mas, cog tej niag zaub cog, tej ntau ntau thiaj muaj ntsis liam zaub cog tej, yam ub thiab tuaj nraum no ces tus thiaj ho yug nraum li mas ho tsis tshua muaj. Ib tug laus mus saib tsis tau tag xyoo os. Xyoo no tau 40 mas. Xyoo thiab tau 40 xyoo los? Yog li twb ua tau ho ntev thiab. Nyias ntshe tsis coob coob los. Ua li ho coob tus thiab tas. Pog nrau hab ib nyuag qho sawv daws qoob loo los tsis nyob sab nrau ces yug nrau hab. Roob hav dag dag tsis yog tau zaub noj. Nyias nyob nyias teb chaws ces tsis lam ua xwb ntag las. Ub nyob pem Tshoom Luaj teb chaws na. Ntawm nej kab nrov nkawd tus kwv tuaj thaj zog txog ni thiab xwb os. Nkawd mas nkawd sib tuaj lawm. Nkawd sib tuaj tso laus na. Yog mus txog paub mas. Nkawd xav tias nyob ni peb nim tuaj tos ntej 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 ub tshab kub los kub thiab. Yog ub los luaj me ntsis teb zaub nyuj. Nkawd hu hu na tsis hnov thiab. Thiaj li tias xyov dua twg na thiaj muaj ib tug poj niam hlais zaub nyuj rau nkawd thiaj hnov tias ntshe los tsev ni. Nkawd thiaj tias laj tod thiab tsam qaib tuag lawm. Saib li cas mas los hu ntag los. Nej sab tim nej tsis muaj teem, lawv sab tim puas muaj teem os? Lawv sab tim lawv cab kom tawm ciam pem los mas. Lawv sab ntawd lawv cab kom sau los lawv muaj. Lawv tawm sab tim lawv hais nyob tus ciam lawv kuj pub sab tim. Yog, mas nej li ncej xob twb dhau kawg saum li thiab ntag, koj lawv tsis fab diam rau nej thiab os? Lawv sab ntawd lawv nyuam qhuav thaum tuaj txog tom no mas lawv tsis hais tias yog peb ho nyob nruab nrab ntuj os, peb ho tsis mas khwv dab tsi os, lawv tsis mas ho thaij ciam ne ua cas thaij ciam, yog puas lawv tua tsis txhob puas nej tsis qhia los tim ni peb hab tseem tham li na. Yog, thiab nej nyob ni niam, tsheb mais mus los twb tsis yooj yim mus thiab lawv twb tsis cab teem rau nej thiab. Thaum nej pus cov niag thwv cib ho tuaj ua lub tsev hauv kab tias tsis yooj yim pus mos. Ua li peb lawv hmoo zeb los lawv los ntaus ntawm ni xwb. Lawv yuav hmoo zeb ntaus li xwb los. Nej pus deb los ces tsis yooj yim pus no ve. Yus xeem thob tsis mus puab los. Mus tom tsev laus los xwb. Ua ob tug hluas. Ces nws yuav tsawm tuaj xyuas nej. Nyob ni mas txaus pw thiab xwb ntag ve. Ib tug xwb ces tsuas yog txaus pw thiab txaus rhaub mov noj tau lawm. Mus haus yam. Nyob haus los? Neb yuav los. Thaum peb tuaj txog rau tim no ces peb hu hu koj, peb xav tias neb hu hu, hu tias txiv ntxawm koj puas nyob teb os, tab sis tsis pom koj teb nias peb tias ntshe mus qhov twg lawm. Mus tom tsev laus. Tom no yog koj tus tub, tus tub, pub neb yog ua tus tub yug tas. Ob tug ntawd yog ob tug yau, ib tug tus hlob mus ua zog tsis tau los. Tus ntawd yog ob tug yau, tus me me ces tus tub ntxawg, tus ib hlob thib zog me tus, tus tub nruab nrab. Nws nyuam qhuav ua zog los tau peb hnub. Sob sob kawg, sob sob tag nrho tes. Peb yig ib tug qaib tuaj peb ua noj no puas tau? Tau a, yog yus tus coj cas tsis tau. Mas peb xav tias muab txhiab ne. Txhiab twb tau mas, txhiab twb tau. Koj puas muaj ntsev? Ntsev mas muaj ntau. Ntsev muaj, peb nqa roj tuaj thiab. Ntsev muaj, ntsev muaj, ntsev muaj. Txhiab mas tsis kav rau tawm hauv lub keem mas txhiab twb tau. Ntawm muaj lub thoob rau, los rau nrau nrau txhiab twb tau. Peb rau rau nrau peb txhiab. Ua li ntawd peb npaj mus txhiab peb tias tsam koj los liag peb tus niag qaib tuag. Ua ces zaum ne, neb tsis pom tuaj lawm ces los los nag ces ob tug tub tsis tuaj tsham lawm. Rau qhov tias hnub no los tshav ntuj kub kub kawg thiab lauj. Yog los hnub no tshav kub kub kawg thiab tias. No ces peb npaj rhawb qhov dej no yog. Rhawb qhov dej ces muab dob yom. Kuv muab lub nram no tsom no thiab. Tej teb chaws ne hnub nws so xwb los ces hnub tsis txawv yam. Nws mas peb so xwb, tsam ib hnub mas ho no tub ceev. Koj no koj yuav los los yog? Lub thoob niam yuav los mas. Lub no mas tau tau tsis zoo kawg li. Lub no mas nws yog hom uas tsis zoo li uas cov yav tas Nyab Laj pub rau peb na. Yog. Cov no ces rov tau tau ntau thiab tsis qis taws. Koj cov tshis koj mus nyob nyob puas to lawm yus tsis ntshai tsam nws mus qhov twg los? Ua li nws tsis muaj dab tsi ces nws mus fab fab nws mus mus me ntsis tsis caij nws los nws thiab. Yog tsis muaj dab tsi lawm mas yus tsis tshua xyuas tej qho kom thiab tias ho mus tsis tas mus twg twb tau tsis nyob nyob li. Ib tsoom saib sawv daws na, lub sij hawm no ces peb pib los mus txhob ib qhov dej ces peb muab tus me nyuam qaib los mus, muab hais tias nyob rau ntawm txiv ntxawm no ces kuj muaj, tsis nco txiv hlob txiv ntxawm, koj muaj ntau xyoo thiab ne tsis nco li. 50 tawm lawm. 50 tawm, 50, yog yawg tias tus tub hlob tub laus ib yam nej thiab. Ces peb rov tas tas ces peb los mus rhaub dej, no ces yog dej na, dej no ces nqa deb deb rau xwb, ces yuav pib los rhaub tas peb muab tus qaib tua ces peb mam ho muab txhiab lawm. Hnub no ces muab hais uas peb tuaj txog no ces yog kuj tsis nyob tsev los sis txiv ntxawm tsis nyob tsev lawm, yog nyob no ntshe tej lub sij hawm no peb twb tau noj lawm na, tam sim no twb yuav muaj 1 moos lawm, ces npaj tos uas rhaub dej thiab ces pib tua lawm xwb. Quên niam xav na mi mua mov mus koob. Tam no koj kuj cog tau cov txob ntej tim qab kawg li. Cog mas, ntawm tej nws twb cog muaj tas, tej nws twb yog mas. Tam no ib puas yig koj teb lawm? Puab yog mas. Yus teb mas yus nyiam cog dab tsi los yeej tau. Yog. Tus nqa lub hau tuaj vo ne tsab. Koj yug tshis txog tas koj puas tau tua me tus tshis noj? Ub, tus niam ne ces has ua tub lus, tua ib tug no mas kuv yeej yuav nqa. Tua ib tug no mas yuav nqa. Tua ib tug no mas nws txhua txiaj twb hla yus ib tug yuav nqa los mas tshaj. Tsob tsi mas tias Lawv ces nws tsw tsw ntxhiab ne mas haj se tsis tau tua noj thiab. Muag mas muag tau tab sis muab tua noj se tau ib tug tua noj. Ces mas ob mus mas nws qhov txhia, ob ntse mas nws tua mas nws noj tsis ntau ntau mas muag qhov txhia yuav tau ib qho ho ntau tiag. Es tej tus hais tias nws tsis loj ho ntau, phem phem me me ib tug ho ntau li ntawd ne? Cov kom tab poob lawv tsom lub ciab xwb mas twb yog ib ciab puav peb mas. Tej tus me zog muag ib tug tau ntau. Tej tus me zog nws muag ntau, muaj qee tus nws hum muaj 50 pua 50 pua, hum muaj tsom tawm tsom tawm ob tsom ob tsom peb tsom. Tej ua yug tau tau li mas ua muag, muaj ob tug mas vij yuav los ntau tsib tsom. Nyob yus thiab ua puaj tsaug thiab. Tsis tua ntau los yus tua nyob nyob tua ib tug ces tau 500 txiaj thiab ne. Nyob li tiag. Tua ib tug noj yus thiaj li tsim nyog qhov yus khwv thiab. Tshav ntuj kub kawg li. Kub thiab ntag. Nim no cov tshuav 600 500 600 tshuav mas yog? Tshuav mas. Yog li mas tej zaum ib khwv thiab peb tuaj. Peb tuaj peb kom ob peb tus tuaj. Thoob pom rau txiv hlob ib hnub ntej kom nws ntes thiaj li tuaj tsam nws laj tag. Muab hais yeej rov qab tawm los tsis laj tag. Laj ho roob hav dab dab li tsis yooj yim tau. Ntes tua tau mas ua qab xwb mas ntsia tsam dej ni muaj tsawg tsawg laj laj xwb. Dej, dej mas ntau. Dej tim os, dej tim os. Dej tim tim. Puas tim lub qab tsuas tid los? Tim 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 mas txawm mus kho txoj kaum tsis tau los tsis sawv daws. Yog li xwb mas yooj yim. Nyias tas kev cov tshiv muaj tsawg tus li os? Nyias thaum ib lub tsis tau muag yoom yuav twb me ntsis ua ntej rau yog cov tshiv nyob ni mas muaj 25 tus li. Ni mas muag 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 lawm tshuav 18 tus xwb. 18 tus koj ib niam npoj ho coob li. Saib ib me ntsis yog tias txiab mas saum lub nram tsis zoo txiab as. Hais yog tab tsau tawm xwb pem txhiab no tsis tau mas yog neb yeem ua li cas mas. Nkag tab tim na. Ub, ces rau tim ntawd no ces nws kab zoo tuam pas. Muab tab tsem rau tus. Ub, hlais qhov ni seb. Hlais thiab. Tso ntag. Ntshai tsi, kuv tas muaj ntau. Tej teb chaws ni txia tau qhov twg tiag tes tshuaj muaj thiab yom. Lam khaws pw nram tej los thiab. Tas xwb mas tsis ntshai. Ua dab tsi mas thiaj li. Yog los sib nqos khaws tawv thiab peb tawv. Npaj tsev. Yog ntag. Yog nej cov laus seeb thi los sib zoo. Lub thaj chaw ntawm no mas thaum qab roj qab ntse. Nej puas mus cuab ntses thiab? Ub, muab coob coob thiab ces ub tsis ceeb, ub tsis ntse li cas. Ces lawv cuab thiab. Lawv mus cuab cov ntses li lawv cuab lawv mus ib caj ntag. Lawv mus, tej tus koj muab nqaij lawv mus ib caj puas tsib yam. Thaum tus dej haj tseem muaj ntses thiab los? Coob tus. Muaj cov loj li os. Niam ni ntses lam luaj, tam niag ntoo ni nyob. Loj heev mas yog. Cov yog ib txhis muaj los yog feem tso. Thaum lawv ua rau tej thaum lawv thaub tuaj thiab. Muaj cov feem ntses ntau ntses ntau. Yog li nej sawv daws nyob ze mas yus lam mus cuab thiab mas. Tau os. Neb lawv cov ntaus vas ne puas tau? Lawv ntaus tej zaum tau tau tsis tau thiab. Niam nws lawv cuab rau ntawm nws cas twb vim tsuas li nws dai dai twb tsis tshua mas thiab. Yog tej hnub tshav ntuj zoo thaum tej ntshiab ntshiab mas nyob tom tshav tsuas nws ua ntshiab mas khiav cuag me nyuam qaib os. Cia li hab tseem tshuab coob li os. Tas tsis paub tau tub. Yog ntag.